Alors, Dda Saïd, donc, dans la deuxième partie qui était les événements n 20 yebrir 1980, proprement dit. Donc, nebɣa ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef les événements-nni, telliḍ d aɛeggan, d inigan, di lweqt-nni. Donc, newweḍ-d ar usarag-nni n Dda Lmulud, 10 mars, deg wayeg ur t-ǧǧin ara ad t-ixdem. Yeɛni, imir-nni inelmaden, tawacult irkelli tasdawant, la communauté universitaire, ad tt-nejmeɛ, nenna-d imir-n ṭṭfen, yeɛni, ṭṭfen lmewqef belli ad ffɣen, ad lḥun di berra, s tbeḥnaq-nsen, s tiɣri-nsen, tiḥdayin, arrac, iselmaden llan yid-sen. Imir nezmer ad d-nini, imir i yeqleɛ amussu-agi, yeffeɣ-d si tesdawit. Lɛamma twala, twala-t. Wid Ṛebbi, imir iɣallen n laman, bdan ttnejmaɛen, ttheggin iman-nsen, amek rẓen amussu-agi. Xaṭer ur nettɛeṭṭil ara kra n wussan akkenni, ad bdun ad ḥeggṣen kra imeɣnasen, beɛda, imdukal-nneɣ i yellan di l'PUA, gar-asen Rezqi Ɛebbuṭ, Muḥend n Ayt Ɛebdellah, Meqqran Cemmim, ad ɣbun, ur nseɛɛu ara lexbar-nsen. Nutni daɣen ttwaṭṭfen meqbel amussu ad yimɣur, meqbel ad yemmeɣ akk tmurt n Leqbayel, ttwaɛezlen, yewɛer-asen mliḥ lḥal, xaṭer nutni, nekkni asmi ara nettwaṭṭef, yemxalaf lḥal, xaṭer neẓra belli tamurt akk n Leqbayel tekker-d, neẓra belli ur ttaken ara afus fell-aneɣ. Syenna, nenna-d belli tawacult tasdawant, la communauté universitaire, tezga deg unejmuɛ, les tracts, neɣ ikabaren i ixeddmen s tuffra, bdan ad sebbɣen leḥyuḍ, leḥḥun akka n wakka. Xas ilaq ad d-nini, yella kra, ad d-nini umǧadel, yella kra n lemgadra akken i daxel inejmuɛen-nni urkelli, meɛna lecɣal tteddun. Nlemmed, ad d-nini, d acu-tt tugdut, xaṭer amussu-agi s wazal-is, xaṭer ayɣer? Nezmer ad d-nini, yemxalaf ɣef wayen yeḍran di 63, tout ça, tikkelt-agi, nenna-d ilaq ara d-nɣelli di tesraft i ɣ-yundi adabu, leḥkem, amussu ilaq ad yili di telwit, pacifique. Akkenni ad neffeɣ i tuzzla idammen, mbeɛd ad cehdeɣ, yeɛni, amek i bɣan ad ɣ-deggren, ad ɣ-deggren, yeɛni, ar lexṣara, ad ɣ-deggren ar ddreɛ, neɣ ar truẓi, amek amussu yugi annect-agi. Dayen, nezmer ad d-nini tiktiwin-agi i nezreɛ di 80, anta d ass-agi leḥḥunt, ǧuǧgent di tegrawla-agi 2019. Talwit, pacifique. Nenna-d daɣen, zemren daɣen, taqract nniḍen, d tamsalt-agi n beṭṭu n tmurt. Amussu yekker di tmurt n Leqbayel, amek i xedmen di 63, ɛezlen-aneɣ, amek i bɣan daɣen ad tt-id-ssekren asmi yemmut aselway Bumedyen, ssenkren-d yiwet taluft dagi, qqaren-as Cap Sigli, am akken i zeɛma atan wwin-d leslaḥ ar tmurt n Leqbayel, xedmen akken yiwet taluft akken i waydan ɣ-sbibben, i nenna-d, ayen akka ad d-nessutur, nessutur-it i tmurt n Lezzayer ukk. Tutlayt-agi d laṣel, d idles, d iẓuran n Lezzayer, tamaziɣt, tamazɣa, d amezruy d akka-agi, yernu ad neqqar, Izzayriyen sɛan azref ad sxedmen tutlayt-nsen, l'arabe populaire, xaṭer neḥṣa belli taɛrabt n leqraya akked taɛrabt i nessexdam deg iberdan temxalaf mliḥ. Donc, c'est-à-dire, yella ad nini tikti-agi, le concept, tutlayin n ugdud, les langues populaires. Wagi daɣen, gal, nekkni aql-aneɣ deg wannar aɣelnaw. On est sur le terrain national. Ur nbeṭṭu ara tamurt-agi, donc, d taqract tis snat i umi ilaq ad nerwel. Daɣen ad neqqar, asuter-agi nsutur, ad s-nefk yiwen n wudem, yeɛni aserti, gal, ad nsutur, acu akka nsutur akkagi, nsutur Tilelliyin timagdayin, les libertés démocratiques, ad nessutur tugdut, ad nessutur tilelli, ad nemmeslay ɣef liberté d'expression. Axaṭer tamurt i yeḥkem akabar awḥid, yerra-as aɣummu. Ama d iǧernanen-nsen, ama d tilivizyu-nsen, ama d ṛṛadyu-nsen, ulac kra, yeɛni ur tezmireḍ ara ad d-terreḍ kra n nnefs neɣ acu. Ihi, ass-agi yelḥeq-d yiwen n lǧil, yebɣa ad d-yerr nnehta, yebɣa ad yelḥu, yebɣa ad yeqdec, yebɣa ad yessexdem idles-ines, ula d icennayen, telḥeq-d une génération, yeɛni nwala akk ccna n Lunis, neɣ n Meɛṭub, neɣ n wiyaḍ, nekcem dans la revendication, axaṭer annect-agi irkelli thegga-t-id la chanson engagée, thegga-t-id aṭas n tiktiwin, yeɛni, i yettheggin, llan imennuɣ i dehmen akk inelmaden, akkenni ad sɛun, ad nini, aseqqamu n yiman-nsen, des comités autonomes. Donc, aṭas umennuɣ, yeɛni, i d-yessawḍen akkenni tura amussu ad yefk, ad ireṣṣi, ad yefk lsas iman-is, ad yefk tamuɣli, une vision, une vision, nezmer ad nini, politique globale, deg wayeg, yeɛni, anwa abrid i nebɣa, deg wayeg i nebɣa ad neddu. Ama nebɣa ad neddu ar tugdut, ar tlelli, am nekni, am leǧnas irkelli i yesɛan, yeɛni, izerfan n wemdan. Daɣen tiktiwin-agi, izerfan n wemdan, daɣen ad d-tekcem taqaɛet. Wagi, nezmer ad d-nini, yeɛni, sur le plan politique, amussu yessuli, yeɛni, tiktiwin yessuli-tent mliḥ, yessuli un niveau d ayen igerrzen. Ula ad nini lemǧadala, les débats i iḍerrun dinna i yellan di tesdawit, d ayen yessefraḥen, ya ad nini, tasertit tetteddu, il y a une politisation i yelḥan mliḥ di tesdawit. Tura amek ad neffeɣ ɣer berra? Kan amek ad teffeɣ tagrawla-agi, amek ad yeffeɣ amussu-agi, ad yeffeɣ si tesdawit. Ihi, d annect-agi i d-yeǧǧan, yeɛni, tawacult-nni tasdawant, le comité i yellan iqeddec mliḥ daxel tesdawit, xaṭer yella lḥers fell-as. Bdan iɣallen n laman ad ɣ-d-sirklin, inelmaden ma kecmen ar tesdawit, ḥerṣen-ten. Ihi, tusa-d yiwet tikti, qal ur nettɣimi ara kan di Tizi Uzzu, ad nexdem yiwet tikli di Lezzayer. Tagi d tikti, wayeg, yeɛni, imiren yella tiɣri, wayeg daɣen wid i iqeddcen di Lezzayer, gar-asen, donc, Sqit Larbi, lawan-nni, Mustafa Baca, Bukrif, ad t-yerḥem Rebbi, Ɛli Ibrahimi, nnan-d daɣen ssutren lemɛawna ar Kateb Yasin, ar wid i iqeddcen irkelli, wid i yettɛawanen, imeddukal-nneɣ i yellan Radyu Teqbaylit, neɣ i yellan akkagi, wid i iḥemmlen irkelli tamaziɣt, akkenni ad d-mlilen, ruḥen aṭas i iruḥen si Tizi Uzzu, d inelmaden, d iselmaden, akken ad fken afud i tikli-agi n 7 yebrir. Tizbagi ad ttwaḥebsen. Tameddit-nni, nekkni ad d-ilḥeq lexbar belli aṭas imeḥbas, llan imejraḥ, yerna teẓram amek tteddun isallen, mačči am tura, tura ad d-telḥeq tteswira, ad d-ilḥeq, yeɛni, ilaq ad nuɣal ar deffir, lḥal-agi imir mačči am tura. Tfehmeḍ? Donc, ad nini, awal irennu. Tfehmeḍ? Ma yejreḥ yiwen ad yuɣal d 10, ma 10 ad yuɣal d 100. Mi tewweḍ annect-agi irkelli, isallen ar tesdawit, ihi nnan-d akka ihi, aql-aneɣ seg wass-agi, aql-aneɣ ad neṭṭef tasdawit d ayla-nneɣ, occupation. 7 yebrir tameddit deg-nni, ad tekcem, ad tebdu, ittusemma, inelmaden, iselmaden, tawacult tasdawant, la communauté universitaire, ad tesselḥu lecɣal-is s iman-is, ad texdem imir tirebbuyaɛ, tirebbuyaɛ yettɛassan, tirebbuyaɛ iqeddcen, tirebbuyaɛ la logistique, widak ad d-yessufɣen les tracts, ad yuɣal am teɣrast. Kul yiwen s ccɣel-is, kul yiwen. Yernu daɣen leqdic d isaragen, d les conférences, d les débats, akkagi truḥ 7 yebrir. Imir daɣen lḥers yetteddu yettkemmil, nɛawen déjà bdan xeṭṭfen kra imeɣnasen wwin-ten, udreɣ-d Buṭniṭ Ɛebdellah, wiyaḍ, yella lḥers meqqer fell-i. Imir Nniɣ-awen-d belli imeɣnasen llan widak i iqeddcen, ad nini, i tussdiwin, les organisations i yeffren, clandestines, akkagi, bḥal l'FFS. Ihi, ad cehdeɣ kan deg wayen lliɣ nekkini, di l'FFS-agi clandestin, nejmeɛ, ad nini, tarbaɛt-nni n sbiṭar, imiren Sɛdi, Lunawsi, Stiyat, Xalat, kunna di laq lḥers, Ali Wabadi, ad t-yerḥem Rebbi, Ḥedbi, nenna-d lḥers-agi, ilaq ad t-nekkes, ad d-nessufeɣ amussu si tesdawit. Ilaq ad d-nessufeɣ ar ixeddamen, ar sbiṭar, ar luzinat, imiren Sonitex, l'ENIEM, akkenni lḥers ad yenqes ɣef tesdawit-agi, xas ulamma, yeɛni, tasdawit aṭas i d-ileḥḥun ar ɣur-s, leḥḥun-d inelmaden, ad nini, n tussniwin, les lycéens, inelmaden ula, même ula d widak, yeɛni, aɣerbaz alemmas, les collégiens, leḥḥun-d ixeddamen, ixeddamen ad awin lexbarat, ad awin les tracts. Amussu ilaq ad nefhem belli tudrin daɣen ad ṣubbent acu akka yeḍran. Acu akka yeḍrun i l'université n Tizi Uzzu, acu-t le mouvement-agi. Alors, neṭṭef imiren, nenna-d ilaq ad nekkes lḥers-agi, ula nekkni ad nekcem i tqaɛet, ad nekcem s annar. Akka i yeḍra anejmuɛ amezwaru di sbiṭar, i 12 yebrir, nessawel-d i ixeddamen, newwi-d imiren, nnan-asen i tesdawit ad ɣ-d-ceggɛen anelmad, ad ɣ-d-ceggɛen les délégués, yusa-d imiren, ma cfiɣ mliḥ, Muḥend Uɛmer Usalem, d aselmad, enseignant, Zennati, étudiant, nnan-as ad ɣ-d-mmeslayem i ixeddamen-agi, acu akka tqeddcem, acu akka tessuturem, acu akka tebɣam i tesdawit. I ula nekkini, meslayeɣ-d akka i ixeddamen, seg nniɣ-asen wigi, atan ssuturen tamaziɣt, bɣan ad d-ḥellin amur n tmaziɣt-agi, lḥeqq i tmeslayt-agi-nneɣ, tettwaɛfes aṭas, tettwaɛzel aṭas. Ixeddamen imiren, xaṭer ilaq kan ad nerr kan di lbal-nneɣ belli imiren teḥres mliḥ, c'est-à-dire, ur tezmireḍ ara ad tḥerkeḍ bla ttesriḥ ukabar, parti unique, ur tezmireḍ ara ad tḥerkeḍ ma d axeddam bla ttesriḥ syndicat, l'UGTA. Ma telliḍ d ilemẓi akkagi, ur tezmireḍ ara ad tḥerkeḍ ma ur tettekkiḍ ara l'UNJA. Donc, nerẓa, am akken ad d-nini, nerẓa asalu, nerẓa, yeɛni, lḥiḍ-nni n tugdi, neffeɣ seg ukabar-agi, neffeɣ, ad d-nini, s wayen akken i ɣ-d-ɛezlen akkenni, ad nmeslay, ad nejmeɛ, nḥella-d akkenni tilelli. Imiren, donc, sbiṭar yekcem taqaɛet. Di tesdawit tebda tkemmel ad trekkem, sina ad ɣ-tebɛen wiyaḍ. Nsa xaṭer llan imeɣnasen di lluzin n Draɛ Ben Xedda, llan imeɣnasen, di l'ENIEM, llan imeɣnasen nniḍen, Berdus ad t-yerḥem Rebbi, d Baǧu, Ḥmed Saɛdi, d Ḥemmadi d wiyaḍ urkelli. Llant tirebbuyaɛ, tirebbuyaɛ-nni, yeɛni, qeddcent mliḥ. Ssewjaden, ttmeslayen i ixeddamen. Imiren ad d-tas yiwet tekti i terbaɛt-agi, ad d-tlal i terbaɛt-agi, l'FFS yettwaffren, l'FFS clandestin, ad nejmeɛ, ma cfiɣ, di sbiṭar, nnan-d i daɣen, i kra iselmaden n tesdawit, tikti nnan-d lukan ad d-nger tiɣri i lɛamma s umata, akkenni ad yili uneḥbus di tmurt akk n Leqbayel, tmurt akk anda ileḥḥu umussu, c'est-à-dire un appel à la grève générale. Mi ruḥen ad d-ssufɣen lkaɣeḍ-nni ad d-yessiwlen uneḥbus-agi, la grève-agi, tella kra n mǧadla, y avait, ad d-nini, am akken llan kra n terbaɛ ur bɣin ara annect-agi, yeɛni d tidet, tella tugdi, yella lḥers, yella akka, meɛna arbaɛ-nneɣ, arbaɛ-nneɣ tagi, l'FFS, iɛewwel, yenna-d d annect-agi, ilaq ad d-nesbin iman-nneɣ, ad d-nesbin belli agdud-agi idda-d yid-neɣ, idda-d deg umussu-agi. Ma telḥa, yelḥa uneḥbus-agi, la grève-agi, ma telḥa, amussu ad yemmeɣ mliḥ, ad yelḥu mliḥ, ad yeṭṭef mliḥ. Ihi, axaṭer limiran nekkni di sbiṭar, nella d ṭṭebbat, ttqadaren-aneɣ ixeddamen, ifremliyen, am akken yiwet twacult, nettemɛawan, tella yeɛni, nuni tikkelt tamezwarut deg wayeg Izzayriyen ad d-asen deg umkan n ṭṭebbat iberraniyen. Ɛmar. Donc, ihi, ad d-nini s leqder, ṣafi, umnen-aneɣ ixeddamen, umnen-aneɣ ifremliyen, umnen-aneɣ, ddan-d yid-neɣ, tebɛen-aneɣ-d mliḥ, nessaweḍ armi ula nekkni nexdem tuddsa-nni, l'organisation i yellan di tesdawit, c'est-à-dire widak yettɛassan la vigilance, widak i ixeddmen la logistique, widak i ileḥḥun ar berra, relations extérieures. Asmi ad d-issawel lwali, yenna-yas après, yenna-yas ad d-nceggeɛ la relation extérieure, nekk ṣafi tuɣalem d leḥkem, tuɣalem, xaṭer lawan-nni d Ḥamid Sidi Saɛid i yellan d lwali, yenna-yak ṣafi tura kunwi d leḥkem, tesɛam ula d relation extérieure, yernu lḥan-d ar ɣur-neɣ si lluzinat nniḍen, donc, yettusemma amussu ur iḥebbes ara. Ur iḥebbes ara, qeddcen ukelli, nleḥḥu ar sbiṭarat nniḍen, nleḥḥu ar luzinat nniḍen, i teqqim-d tamsalt-agi, la grève générale. Yuɣal tefra, dagi ad d-nader ameddakel-nneɣ Ǧaɛfer Uḥyun, i terbaɛt-is, gal, nnan-d imirent ad d-nsuffeɣ iselmaden, d Ɛeccab, d Ḥend Saɛdi, et tout ça. Nuni, xaṭer i yesɛan dduzan, i yesɛan ttawil, akken ad tessufɣeḍ lkaɣeḍ-nni, le tract, ad t-id-ssufɣen. Uɣalen mi ara kecmen ar texxamt, ar umkan, ar umḍiq deg wayeg llan dduzan-agi, deg wayeg la l'ARONEO et tout ça, ad d-ssufɣen tiɣri-agi i uneḥbus. Ad d-iwjed 14 yebrir neɣ 15 yebrir, ad yettwafreq akk i tmurt n Leqbayel, ad t-nawi maḍi ula même ar Lezzayer, akkagi, yiwen umeɣnas-nneɣ ad yettwaḥbes 15 yebrir, xaṭer mi yewwi akarṭun n tract yetteddu, tteddun ad ferqen di Lezzayer, ad yettwaḥbes, yella yiwen ṭṭbib imiren, ad ttwaḥebsen meqbel-nneɣ di 15 yebrir. Wagi, donc, azekka-nni, iḍ kamel ur neṭṭis ara, xaṭer neṭṭef taɛebbuḍt-nneɣ, ma tedda-d lɛama. Yedda-d ukul lɛama, yedda-d yid-neɣ, teḥbes, yeḥbes uxeddim. Nerbeḥ-itt-id. Axaṭer ad tesbineḍ i leḥkem belli amussu-agi mačči d kra n werbaɛ kan akkagi, yeɛni, i yellan di tesdawit, ad d-nini des illuminés, ssenkaren ccwal neɣ acu. Tamsalt-agi tecɣeb akk lɛama Lezzayer, tamsalt-agi n tmaziɣt, tamsalt-agi n tutlayt, tamsalt-agi n teqbaylit, tella urkelli, bɣan-tt akk, bɣan-tt akk lɛama. Iḍ kamel nettraǧu, mi d-nekker ṣṣbeḥ, neṭṭef ṭumubil, nezzi-d urkelli i temdint n Tizi Wezzu, nufa rriduwat akk ṣubben, ɣelqen akk tiwwura-nsen, lmaḥellat akk ɣelqen, leqrayet ɣelqent, luzinat ɣelqent. Ass-nni neḥṣa belli amussu yelḥa, iḥella-d amḍiq ameqqran deg wannar, yeɛni, ameɛna daɣen neḥṣa belli ad tt-nxelleṣ, ad tt-nxelleṣ axaṭer d ayen ur iqebbel ara leḥkem, yeɛni, d ayen, mačči d ayen, yernu luzinat imirent sɛant lxiḍ, sɛant, mcebbakent i luzinat nniḍen, ma ddmeḍ Sonitex, temcebbak i tina n Batna, i tina n Wehran, ma ddmeḍ l'ENIEM, tesɛa i Sidi Belɛebbas, ixeddamen-nneɣ ttawin lekwaɣeḍ-agi, les tracts-nneɣ, sselḥayen-ten ar berra. Yernu daɣen, acu ugaden mliḥ, bdan imiren ixeddamen, abeɛda widak n Rwiba, donc, ad ttwalin ɣur-neɣ, ad ttemmilen ar ɣur-neɣ, zemren ad ɣ-tebɛen. Xaṭer daɣen, xas ur sɛan ugur nniḍen, tella tamsalt-agi n tmaziɣt, tamsalt-agi n tlelli, tamsalt-agi n tugdut, Meɛna ula d ixeddamen nṭerren, tout ça, zemren ad tebɛen, ad kecmen uzu. D ayen i yessexlaɛen mliḥ, i yessagden mliḥ adabu, leḥkem. Ihi yettabaɛ neɣ s tmuɣli, yernu yettwali belli tuddsa-nneɣ tettnerni, xaṭer tameddit-nni mi yekfa 16 yebrir, nenna-d ilaq ad d-nejmeɛ deg yiwen umḍiq akken ad nwali anda wwḍen lecɣal. Ihi tarbaɛt-nneɣ, imeɣnasen-nneɣ i yellan di l'UNIEM imiren, Baǧu, Ɛebdelqader Ferdus, ad t-yerḥem Ṛebbi, Ḥmed Saɛdi d wiyaḍ, heggan-aneɣ-d anejmuɛ dinna. Heggan-aneɣ-d anejmuɛ, nemlal ddukkla dinna, ad d-nini imḍebbren n sbiṭar, ṭṭebba d wayeḍ, lliɣ nekk, d Saɛdi, d Lunusi, d imḍebbren daɣen, iselmaden n tesdawit, inelmaden, ad d-nini les animateurs, les animateurs kulli, luzinat nniḍen i d-yusan si Draɛ Ben Xedda, ma yella win nettu, ad ɣ-yessuref, tfehmeḍ, axaṭer tura nettimɣur, ntettu. Wigi kulli ad d-mlilen di l'usine, l'usine l'UNIEM. Cfiɣ-d Baǧu ad d-yenṭeq imiren, yenna-yak llan sin am taɣect-nni n Lunis, yenna-yak 60 n wussan di leɛmer-iw. 62 asmi testaqel Lezzayer, i 16 yebrir-agi, mi amussu-nneɣ iḥella-d annect-agi urkelli, isdukkel dukli tamurt n Leqbayel. Tamurt n Leqbayel teddukel ɣef yiwen n wawal. Imiren ad nessufeɣ ayen iwumi ad nsemmi comité de coordination populaire. Ad ixdem yiwen n wahil, amek ay yesselḥu amennuɣ-ines, ad t-yessufeɣ si tmurt n Leqbayel. Nenna-d akkenni ad nessaweḍ lexbar, asallen, lekwaɣeḍ-nneɣ, les revendications-nneɣ, ar ccerq, ar lɣerb, axaṭer luzinat imir mcebbakent, nufa-d amek yeɛni ad lḥun, ula ad d-nini, ula widak yetturaren JSK, ddalen, ttawin lekwaɣeḍ-nneɣ, Arezqi Derwic, ad t-yerḥem Ṛebbi, yedda yesmekti-yi-d, yenna-k tecfiḍ asmi nettawi les tracts, Mulud yewwi-d daɣen, yettacehad-d, yettak-d tinigat ɣef annect-agi, akken ad twalim, yeɛni, xaṭer amussu-agi, d tidet, ula deg wannar, yeɛni, n waddal, yettwarfed dinna, Imaziɣen, ttɛewwiqen Imaziɣen, ihi yewweḍ-d ass n wayeg, yeɛni, amennuɣ-nneɣ yeffeɣ-d ar berra, yeṭṭef akk tudrin, xaṭer yelḥa akkin armi d tamurt, armi d la Soummam, acu yexdem imiren leḥkem. Yuɣ lḥal Cadli iǧaweb-aneɣ-d, nefhem belli yerra tiwwura. Imiren i d-yenna, nekkni, d tidet, tella tamaziɣt dagi, lemna, ameɛna nekkini d amaziɣ, iɛerreb-iyi lislam. Iɣleq-d tiwwura, ihi ayen akka d-ssuturem d lmuḥal. Akkagi, wagi leǧwab-nsen imiren. Nekkni ad nuɣal ar deffir, ulamek, donc 16 yebrir, daɣen ad nɛawed azekka-nni nejmeɛ di sbiṭar, le comité de coordination populaire, d ayen i yezzeɛzan, yessaged-iten mliḥ, ugaden yeɛni ad temmeɣ tagrawla-agi, amussu-agi, di telwit, ameɛna tiktiwin zemrent ad mmɣent, c'est-à-dire ugaden yeɛni ad teṭṭef, ad tkemmel akkin, ad teffeɣ i tmurt n Leqbayel. Wagi, neḥṣa belli rran-d yeɛni yiwen n lxiḍ azeggaɣ, ur zmir ara ma tɛeddaḍ ad txellṣeḍ. Nekkni daɣen nesselḥa, ur nezmir ara ad nuɣal ar deffir. Ad nkemmel akkenni, donc anejmuɛ aneggaru n la coordination populaire, bon, nekkini ad cehdeɣ d anagi ɣef wayen walaɣ, ɣef wayen lliɣ. Nella di tusnawt Ɛmiruc, lycée Ɛmiruc, inelmaden imiren, yeɛni jemɛen-d ixeddamen, jemɛen-d la coordination populaire, jemɛen-tt-id di lycée Ɛmiruc. Llan imiren, yella gma-s n Brahim Ṣaliḥi, Brahim, ad t-yerḥem Ṛebbi, imi cfiɣ akka. Yeɛni llan d tarbaɛt, cfiɣ akkagi wwiɣ-ten di tkeṛṛust, nniɣ-asen, ay arrac, yeɛni, ur tuggadem ara, yenna-ak, ur nettagad ara, ad nedhem amennuɣ ma d lmut, tfehmeḍ? Yeɛni, walan ilemẓiyen i yellan imiren, ass-agi aql-aneɣ ad nettru ɣef tesdawit i d-issufɣen ara kra ad nini umennuɣ, i yerfden ara amennuɣ ameqqran am tegrawla-agi n tura, inelmaden n lawan-nni ssawḍen deg wayeg aɣ-d-jemɛen nekkni, ad nini, s imeqqranen, s ixeddamen, s ṭṭebbat, jemɛen-aneɣ-d di tesnawt, di lycée Ɛmiruc, nexdem une réunion de coordination. Menta ad d-yaweḍ lexbar, yessawel-aɣ-d tarbaɛt-nneɣ i yeṭṭfen lɛassa, la vigilance, dinna, ilḥeq-asen-d Dibic, ilḥeq-asen-d, yeɛni, yewwi-t-id lawan-nni Maǧid Sidi Saɛid i d-ceggɛen, yenna-yasen i sbiṭar, yenna-yasen tesɛam 24 ssaɛa, tesɛam ama 12 n yiḍ. Ad tḥebsem ccɣel-agi-nwen, neɣ ḍebbret iqerray-nwen, neɣ tusemma prenez vos responsabilités. Akkagi imiren-t, nekkni mi d-nuɣal si lycée Ɛmiruc, xebbren-aɣ-d, imir d Mulud Nusi i yellan i yeqqimen i sbiṭar, ixebber-aneɣ-d ɣef ccɣel-agi. Ad tḥebseḍ akka. Nessebɛed, mačči ad sen-tiniḍ, ilaq akk i d-tessufɣeḍ ɣer berra, widak ixedmen la grève, ur neǧǧa amḍiq, sbiṭar ad akk nelḥa-yasen, luzinat akk neṭṭef-itent-id, ama ad sen-tiniḍ ḥebset. Acu d-tewwim ulac, acu d-fkan ulac. Ḥna nekkni neḥbes ulac. Imiren-t, iḍ-nni n 19 yebrir ar 20, leǧwayeh-agi n 3 n 4 ṣṣbeḥ, nekkni ad nezmer ad k-d-iniɣ, waḥed qrib aggur ulac yiḍes, ur neggan ara. Nḥekkes-d akkagi ssaɛa 2 akkagi, yernu cfiɣ akkagi inebbeh Racid Ḥalat, ini-as i Saɛdi, ini-as a weddi, ad d-kecmen. Ini-as ad ɣ-d-awḍen, ini-as axaṭer nessebɛed mliḥ, ini-as ala, a weddi, ini-as ad ɣ-d-awḍen. Lmuḥal ad teqqim akka. Xaṭer ad d-nini, c'est un rapport de force, deg wayeg nessebɛed mliḥ deg-s, yeɛni. Ihi, ǧwayeh n 4 ṣṣbeḥ, nesla imiren ttɛewwiqen daxel sbiṭar, iqjan, wihin. Ziɣ yuɣ lḥal, nutni kecmen ar tesdawit n Tizi Uzzu, atina Iḥesnawen, ar Wad Ɛisi, ula d tiḥdayin wwḍent-d, s iqjan-nsen, s iɛekkzan-nsen, imiren timejraḥ ad d-ttelḥaqen. Ad ttelḥaqen imejraḥ ar sbiṭar, daɣen l'ASM, iɣallen n laman, ḥeggsen ṭṭebbat dinna urkelli, ḥebsen imeddukal-nneɣ. Yuɣ lḥal nekkni, yuɣ lḥal nella neffer deg yiwet texxamt akkenni, mi d-yewweḍ lexbar, han, dɣa les ambulances ur ḥebbsent ara, ad lḥunt, ad d-leḥqent. Ami akka d-yefrari wass akkenni, dɣa wid akka imezdaɣ-nni i yellan qubel n sbiṭar fehmen yella acu yeḍran. Qrib d-asen lexbar, d inelmaden, d étudiants i yettewten, i yettwajerḥen, i yettwaḥebsen. Ad qelɛen imir s abrid, nekki ǧwayeh n 7 ṣṣbeḥ akkenni, bdiɣ sliɣ leɛyaḍ, Cadli assassin, ad teqleɛ imiren, tlata n wussan, tlata n yiḍan ur tḥebbes ara. Imeḥbas d imeyyaten, di tesdawit, di luzinat, di sbiṭar, d aɛebbi kan, d imeyyaten, ad fernen, llan wid akka ǧǧan di 24 akken ad aɣ-awin ɣer Berwagiya, ma d wiyaḍ sɛeddan-d aggur neɣ kra akken iɛedda, ad asen-d-serrḥen, mi nbeḥten. Donc, d imnis, mi yeqqim 20 yebrir-agi, semman-as ass, yeɛni, n wayeg, journée anti-répression. Yeɛni, yeqqim-d akkagi, ad yeqqim d amezruy. Syin akkin, ɣawin di lbeḥt, di lḥebs, lbeḥt, d amqabel, d lbeḥt, iḍ d wass, ami i d-fernen 24-agi, gar wwin-aneɣ ar teɣdemt, ar ccreɛ ameqqran, la Cour de sûreté de l'État, deg wayeg, yeɛni, zemren ad k-ḥekmen d iseggasen, d iseggasen, axaṭer ayen i ṭṭfen fell-aneɣ, c'est ayen i musemman article 77, atteinte à la sûreté de l'État. Amek i nemneɛ ar ass-agi, yeɛni, bon, nini tajmilt, axaṭer yeḥbis ara umennuɣ. Xas nekkni nella di lḥebs, ikemmel amennuɣ di tesdawit, uɣalen-d anat inelmaden, widak i mu d-serrḥen, widak i iruḥen s ixxamen-nsen, uɣalen-d kecmen-d anat ar tesdawit, ṭṭfen-aneɣ tiwaculin s lemɛawna, ttɛawanen-ten, ibugaṭuten daɣ sɣur-sen. I tella, yeɛni, ad d-nini, yiwet n lemɛawna, yiwet n tdukli, amussu yelqay, yefka-d iẓuran, ḥṣan belli ur zmiren ara ad ɣ-ṭṭfen, ma ṭṭfen-aneɣ di lḥebs, d amennuɣ-nneɣ ay yennernin, ur tḥebbes ara i tmurt n Leqbayel. D ayen i ten-yeǧǧan, yeɛni, xas nɛedda di lbeḥt, xas nɛedda ar tama umzerfu, amek i qqaren, le juge d'instruction, tout ça, nɛedda-d, yuɣal beddlen tamuɣli, aɣ-d-serrḥen imiren di 24, di le 21 juin, ma cfiɣ, juin, ad neffeɣ imiren si Berwagiya, ad nemlil di tesdawit. Akkagi nezmer ad tt-nxettem, yeɛni, atan, yeɛni, amussu, le mouvement, les événements d'avril, aṭas i ttuɣ, nezmer ad d-nini, ur nettu ara, axaṭer amussu-agi, aṭas, ad d-nini, Izzayriyen lḥan-d akk seg idurar, ur ḥbisen ara amennuɣ, dehmen-d. Bon, d tidet, xaṭer deg umussu ad d-frarin kra n wudmawen, kra yuɣalen, ad d-nini, d imḍebbren di tsertit, ad uɣalen ad ttwassnen, meɛna ur tettu ara belli agdud, yeɛni, d afellaḥ, d axeddam, yelḥa deg ubrid, iɛewweq, yennuɣ, iɛawen s texriḍt-is s wayen yezmer, d agdud, yeɛni, d amussu n ugdud, c'est un mouvement populaire, i yerfed, d agdud i t-irefden, daymi, ad d-nini, amennuɣ-agi, neɣ tafsut-agi Imaziɣen, tḥella-d, teǧǧuǧeg-d, tuɣal s wazal-is. I tajmilt i wigi, imecṭaḥ-agi i yettwassnen ara, imeɣnasen-agi, ad d-nini, la base, wid i k-iqedcen urkelli, axaṭer ur ntettu ara belli ddan-d yid-neɣ, ama d ixeddamen, ama, ad d-nini, d inelmaden, ama ula deg yexxamen, d tiwaculin, d tilawin, amennuɣ-agi s wazal-is, axaṭer yewwi-d tiktiwin, tiktiwin, yeɛni, n tlelli, tiktiwin n uzref, tiktiwin n lḥeqq, yeɛni, d imir ad nreṣṣi tikti-agi n ddewla lqanun, xaṭer amennuɣ-agi ad ikemmel di 85, asmi i d-tlul tadukli ɣef izerfan n umdan, ad tkemmel amennuɣ ɣef tugdut-agi, yettkemmil ar ass n wussan-agi, ar ass n wussan-agi. I nezmer ad d-nini, tafsut-agi tezga teǧǧuǧug, voilà, han, di 40 sna, mazal amennuɣ, neɣ 41 waqila, mazal yettkemmil, nessaram ad ikemmel akkagi, ad yeǧǧuǧug, xaṭer xas ulamma nekni balak ur d-nḥell ara, meɛna wigad yettenkaren, ila awi yufan ur ttɛeddin ara si nɛedda, ur ttissinen ara lbaṭel i iɛeddan fell-aneɣ, ur ttissinen ara, ad d-nini, aɣummu-agi ixeddmen i umdan, ama ɣef tmeslayt, ama tilelli akken ad d-imeslay deg uɣmis, neɣ la liberté d'expression. Wagi, nessaram, yeɛni, amennuɣ-agi ad d-yawi lɣella, ad d-yawi izerfan i Izzayriyen, Tizzayriyin s umata, akken ad nili am nekni, am leǧnas-agi yetqeddmen ukli ar zdat, ad nissin ad tili tudert i ddula lqanun di tmurt-ik, s lḥerma-inek, s lɛezza-inek, d wagi i d lmeɛna umennuɣ-agi. Tanemmirt-ik a Dda Saɛid. Ad nprofiti kan di tedwilt-agi bac ad d-nesmekti la liste complète les détenus d'avril 80, parce que ahat llan wid ur ten-nessin ara irkul, nekk sɛiɣ la liste akka tura zdat wallen-iw, ad tt-id-ɣreɣ. Nesɛa Naṣer Babuc, Arezqi Ɛebbuṭ, Saɛid Saɛdi, Mulud Lunawsi, Ɛli Ibrahimi, Saɛid Xlil, Ǧamal Znati, Arezqi At Lɛerbi, Ɛli Ccix Urabeḥ, Ɛaziz Ṭari, Gérard Idris Lamari, Idir Ḥmed Zayed, Racid Ḥalat, Muḥend Stiyet, Racid Ayt Wakli, Ḥmed Ɛeggun, Muḥend Urabaḥ n Ayt Ḥeddad, Ṣaleḥ Bukrif, Mɛemmer Berdus, Ɛacur Belɣezli, Mḥemmed Racdi, Mustafa Baca, Mulud Saɛdi, Kamal Ben Ɛwan, Icemmi Meqqran. Wigad-agi, ass-agi ad sen-nerr akk tajmilt. Udreɣ axaṭer nniɣ-d wid i yewwḍen ɣef Ṛebbi, udreɣ-d Mɛemmer Berdus, Mustafa Baca, Ṣaleḥ Bukrif, akked Ɛacur Belɣezli, i yenɣa rrebrab di 97 neɣ 99, dinna ɣur-neɣ, tama n sbiṭar n At Gudayen i mu neḥḍer. Wigi tajmilt, nessaweḍ-asen, yeɛni, n At Ṛṛeḥma, n At imdukal. I Mḥemmed Racdi daɣen, i yellan netta gar-aneɣ, ilaq ad d-nini, yessawal ara taqbaylit, yessawal ara tamaziɣt, ameɛna yedhem amennuɣ-nneɣ akked watmaten-is, inelmaden n tesdawit n Lezzayer. Ṣaḥ, nekkni wigad yemmuten ad sen-nessaweḍ ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Wid yeddren, nessaram-asen teɣzi n leɛmer, am akken i k-tt-nessaram i keččini akked imeddukal-ik nniḍen. Acnawa nessaram awufan ad d-banen ad issinen wiyaḍ, lxaṭer taggara-agi, llan kra n yismawen, ur d-qqareɣ ara nettu-ten, tettu-yaɣ-ten teswiɛt. Llan kra n yismawen ur ten-nettwali ara tellement ils sont pas médiatisés. Alors, nprofiti di l'occasion, akka neɣra-ten-id akken ma llan, bac ad ten-issinen akk lɣaci ad cfun fell-asen. Tajmilt-nwen d tameqqrant. Sɣer-neɣ s imecṭaḥ, s la jeunesse-agi d-yekkren, s wigad ad d-iteddun, ayen i txedmem ur ten-tettu ara. Tesbanem-aɣ-d laṣel-nneɣ. Malik, Riḍa, ma yella kra tesɛam ad t-id-ternum, ad t-id-testeqsim. Nekkini, Dda Saɛid, j'avais une question. Est-ce que nezmer ad d-nini tura belli tafsut imaziɣen n 20 yebrir 1980 tinspiri yakk les luttes i yeḍran après, c'est-à-dire 88 et jusqu'à présent, jusqu'aux luttes i déclenchent le 22 février, 22 février 2019. Est-ce que nezmer ad d-nini belli tafsut imaziɣen d tin i inspirin yakk les luttes i yeḍran di Lezzayer après la date-nni? Wagi, Riḍa, tkecmeḍ ciṭṭaḥ di le sujet-nni, la prochaine. Xaṭer la deg udabu i yerran aɣummu, zemren ad d-nini, yeɛni, d leḥkem aɛsekriw, d leḥkem abulisi, d leḥkem i yettaǧǧan ara tilelli, d leḥkem ilaq ad yerr afus-is f kra n wayen yellan, ama f tdamsa, ama f uɣmis, ama f tesdawit. Ihi, amussu-agi-nneɣ yerẓa, yeɛni, ad d-nini, lḥiḍ-agi n tugdi, yessufeɣ-d amennuɣ ɣer berra, yessufeɣ-it-id, yeɛni, wagi s wazal-is, amennuɣ-agi i yeǧǧan Izzayriyen, yeɛni, ttasen tugdin, kemmlen amennuɣ, syenna ffɣen-d s abrid di 83 n Qsenṭina, ffɣen-d di Lqesba, ikemmel akken ama 88, yernu amussu-nneɣ d amussu i d-nnan, yeɛni, s tiktiwin, d amussu s tmuɣli, d amussu n talwit, xas ulamma teẓram acu yeḍran di ttesɛinat, am akken yeffeɣ dagi mxalaf mliḥ tamuɣli-nneɣ, yeɛni nekkni, amennuɣ ɣef tugdut, amennuɣ ɣef tiktiwin, ad neqqar di tlut xas yeffeɣ wasif di ttesɛinat, uɣal-d ami d abrid, abrid twalam tura tagrawla-agi deg 2019, ani meqqar selmiya, selmiya, talwit, talwit, s tmaziɣt-agi-nneɣ, nezmer ad d-nini d tidet, yeɛni wagi akk n imusnawen, nettmeslay seg llina akked Naṣer Ǧabi, yiwet, d amusnaw di tmetti ɣef umennuɣ-agi, ɣef akken i nexdem asarag ɣef tmanyin-agi, nenna-d d tidet, yenna-k wagi d lsas, yeɛni, yernu mačči kan ar ɣur-neɣ, nruḥ ar watmaten-nneɣ di Lmerruk, ttaken azal ameqqran, ttqadaren mliḥ amennuɣ-agi n 80, qqaren-asen i ilemẓiyen-nsen, wagi d amus, d tafsut imaziɣen n 80 i ɣ-issawḍen tura nesɛa amur-nneɣ i tmaziɣt-nneɣ. Twalam daɣen, Tamazɣa, Amennuɣ-agi n tmaziɣt yewweḍ ar Tripoli, ar Ṭrables, ass-agi nettwali atmaten-nneɣ d Itunsiyen fehmen belli iẓuran-nneɣ d iẓuran n Tmazɣa. Nezmer ad d-nini, même sur le plan géopolitique, ass-agi, ad d-nini, tamaziɣt-agi, la dimension amaziɣ, ad tuɣal s wazal-is, ad temmeɣ, ad tettwakli di Tmazɣa, di Tefriqt Ugafa, yernu ad d-nini amussu-agi-nneɣ deg wayeg yesɛa azal d ameqqran, axaṭer yesdukkel tamaziɣt-agi, ṣṣut-agi n tmaziɣt, i deg tlelli, i deg tdukli, avec des valeurs universelles, avec la modernité. Ihi ad nwali belli wagi i d-nejreḍ abrid umezruy ar zdat, akkenni agdud n Tmazɣa ad yuɣal, ad yili, ad yennerni, ad yili di tudert am netta, am leǧnas-agi i d-iḥellan amur-nsen, i d-iḥellan izerfan n umdan, di tegrawla Iṛumyen 1789, di Lmarikan, anda nniḍen, wagi yeɛni d asirem ameqqran, akkenni ad nili, ad neffeɣ i ṭṭlam, ad neffeɣ i isennanen, ixaṭer ula nekni nesɛa azref akken nidir di tugdut, nidir di tlelli. Ixaṭer d ayen iweɛren mliḥ, ma yili ur tesɛiḍ ara lḥeqq deg umeslay, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad txedmeḍ tadukli, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad txedmeḍ tasertit, wagi nwala nekni ldin-aneɣ ṭṭaq kan, gar 89 akked 91, akked 92, ciṭuḥ ṭṭaq-agi, nettmeslay akked imeddukal akkagi i d-yecfan i wussan-nni, qqaren-ak d ussan ibaḥanen ur ntettu ara akk i tudert-nneɣ, axaṭer nḥulfa d acu-tt tugdut, nḥulfa d acu-tt tilelli. Fehmeḍ? Sina rran-d aɣummu, ar aɣummu ar ass n wass-agi, ihi ass-agi tiktiwin n Yebrir mmɣent, ṭṭfen, rran, gant iẓuran, ǧuǧgent i Tmazɣa s umata. D ayen nekkni ur numin ara belli ad naweḍ ar dagi. Ur numin ara. Ihi ameɣnas acu yeṭṭalab, acu yessutur, yessutur tiktiwin-ines neɣ iswaf-agi yettnaɣ ad yaweḍ. Ad yaweḍ, yernu xas ma ur t-id-nettḥelli ara, nekkni nessaram wigad yettenkaren ur ttɛeddin ara deg isennanen, ur ttɛeddin ara, ur ttissinen ara ayen i iɛeddan fell-aneɣ. A wi yufan, amek i qqaren, nettɛebbiq zik-nni i tikliwin, neɛya si lbaṭel. Ihi nekkni nessaram sya ar zdat ad d-teḍher tafat ɣef ugdud-nni ukkelli n Tmazɣa. Tanemmirt-ik a Dda Saɛid. Ad iniɣ tikkelt, tadwilt-agi tewweḍ-d ar taggara-ines ɣef wayen yeḍran, ɣef les événements n avril 80, ɣef wayen yeḍran gar l'annulation de la rencontre, la conférence Mouloud Mammeri, almi d anda tessawḍem. Kečč akken ini tanemmirt di tedwilt tis tlata, anda d-nehḍer ɣef les aboutissements n avril 80. Ma d kenwi ay imeddukal, tebɛet-aɣ-id toujours di la page Facebook-nneɣ, akken ad twalim tadwilt tis tlata i ad nehḍer ɣef les aboutissements n tefsut n Yimaziɣen, ar wanda tessaweḍ, sani teddu ar tura. Tanemmirt-nwen.